Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. Möiga mangandrö mangalulu tanö fönau So'aya, ena'ö be'e khöma wa'ebua dödö, ba wamalua famazaewe taroma li Lowalangi andre. Töra-töra mbanua-Nia Keriso samondrongo ya'ia. Be'e ba mbörö dödöra wamondrongo si sökhi, ena'ö taroma li Lowalangi nifa'ema ma'ökhö, tetanögö ia ba dödöra, mowa'a ba mowua si sökhi ba wa'aurira, möi famosumange Lowalangi, ba möi göi fa'atedou wamatira khö Keriso. Ba döi Yesu mangandrö ndra'aga, yaduhu. Ira ama, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö angandrö salahi ndra sondrönia'ö. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba gamabu'ula li si föföna ba zura Zinunö 72 ngawua 1 irugi zi 7, inönö ngawua si 18 irugi zi 19. Ba sia'a ni'angerenusida, tabaso ia ba ngawua si 1 me imane, "He Lowalangi, be'e khö razo wanguhuku andrö khömö, ba khö nono razo andrö be'e wa'atulömö." Ira ama ira ina, sambua zi tobali tuho wangandrö salahi ba gosali, ya'ia da'ö ba wo'angandröi ndra sondrönia'ö ya'ita. Mangandrö ita khö Lowalangi ena'ö ibe'e khöra wa'abölö, ba ibe'e khöra wa'atuatua, ba wohalöŵögöigö halöŵö fondrönia'ö si sökhi andrö. Si to'ölönia ero inötö angahorita ndröfi wohalöŵöra, ba tatema'ö ndra sondrönia'ö si bohou ba soida Indonesia andre. Ba fao göi ita ba wanundreheni ya'ira ba wangandrö. Hadia mbörö wa fao ita wanundreheni ya'ira ba wangandrö andre? Me fe'amöi tobali sondrönia'ö andrö ba tenga halöŵö saoha ba wamalua ya'ia. Sindruhundruhu wa labe'e ba dödöra ba wo'angeraigö fa'auri niha mbanua sato, ba wamalua fa'atulö, ba ba wanolo niha si numana andrö. Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu, omasi Lowalangi na fao ita ba wanundreheni ira sondrönia'ö ba wangandrö salahira. Tenga ha sodöna-döna ba ha sombaloi mbua halöŵöra ita. Ba hiza, si fao göi ita ba wohalöŵögöigö ba wangehao banuada soi Indonesia andre. Ira ama ira ina, aine, da tatundreheni ndra sondrönia'ö ya'ita ba wangandrö salahira. Ta'andrö howuhowu Lowalangi ena'ö ibe'e khöra wa'abölö ba fa'atuatua, ba dödö sangomasi'ö, ena'ö abölö ira ba wondrönia'ö soida andre ba wogamö fa'auri si sökhi. Tekaoni ita göi ba wanga'asogö si sökhi, ba fa'atulö, ba wariawösada, ba ba halöŵöda. Tola tabörötaigö wamalua amakhaita si sökhi ba gotalua ndraono mbanua, faoma tafosumange nawöda, heŵa'ae faehu lala wamatida. Ira ama ira ina ba talifusö, ba ero da'ö, tafaogö göi ita ba wangehao ulidanö, fanibo'ö sasao ba zinangea nahiania, folo'ö goigoi, wanörö lala sebua ena'ö tasöndra wa'ohahau dödö gasagasa wekolida andre tou ba gulidanö. Hulö ha irugi da'ö zi tobali angerenuada ma'ökhö, ba da tafuli talau mangandrö ita. Saohagölöu Lowalangi me no ötuturu lala khöma ba wamazaewe taroma li Lowalangi andre. Ena'ö sindruhundruhu daroma li Lowalangi andre tetanögö ba dödöra, ba tedou wamatira ba khö Keriso. Fofa'abölö ndra'aga So'aya wamalua hadia zi tobali ni'andröu ba nidönadönau khöma, si faudu ba daroma li Lowalangi. Ba döi matua Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, ba bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no ölau zi manö ba no öhalö halöŵöu si fao YKB, ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.